taka hérna hreyfimynd. Eru við svolítið mikið í mynda ruglinu? Hvað segirum það? Ertu að taka upp? Já, já. Skál fyrir því. Punkt skál. Það mynda á mistaranum. Það taka þetta upp og stúdera hvernig hann Hann puntar, ég nú ekkert að hýta á hann við. Takk að hérna, analýsir hérna metabolismann. Sveit bælina þetta? Æ, æ, æ. Hvað svo ertu beljur, hann auðfrá? Ég labbaði gegnum einhverja nauta hjörð hérna þegar ég var seinast. Já, það eru alltaf á þessum kommun svæði.